Iziganeko zakutshanje zokutyhuthulwa nokonakalisa impahla ezenzeke kwaZulu-Natal naseGauteng ziqhubela phambili nokuxhalabisa kweli lizwe. Inkokheli I-ActionSA Herman Mashaba uthi urhulumente akenza ngokwaneleyo uqinisekisa okokuba abenzi bobubi bayabanjwa okunanjengoko amalungu ezekhuseleko kuquka namkhosi namapolisa eqhubela phambili nokuthatha izinto ezithe zabiwe ngethuba kusenziwa loqulo kubhode. Abawuchaze iziganeko zakutshanje njengelinge ebelizama ukubhukuqa umbuso kwaye makuphandwe. Treason is the most serious crime that can be committed because it is a crime committed against every citizen of the Republic of South Africa. Ukanti ke usihlalo walombutho kwaZulu-Natal ugqirha Makhosi Khoza ubanga ngelithi ebevile ngempukane eziluhlaza kokuba kuzabakho into ezikumila kunje kweli lizwe. Ngoku ke umongameli Cyril Ramaphosa unentsuku ezingama-60 ukuba asungulele ikomishoni ezakuphanda nzulu iziganeko eziqhambuke kwaZulu-Natal naseGauteng. Akwaziwa kokuba ekufumaneni kwakhe le ncwadi uza kuthatha amanyathelo kusini na ngokomnqweno we-ActionSA. NdinguAbongile Dumako kwiindaba ze-SABC eRhawutini.